Dini haino hai ang norok ni thani kaisa kubui kothoma no ang tubui phaio khoroksa bukhuk ni kubui hamjakmani kothoma haike norok bini kothoma no puila ni simi paithak jora kaham keno khnawi tongdi o bukhuk ni mung ungkha Geeta haike bini thaniwo tamung kha abo ang norok no sawi khnarnai bini thaniwo omo hai ungkha o Geeta bukhuk ni thaniwo salja khoroksa sela bini thaniwo wrong number call khlaikya Hingke bukhuk bo wrong number call khlaipano siniya khoroksasuk samung nangjagai call khlaikena hinino o bukhuk bo o call no yachakha haike abo haike no yachagai koksaka sabo hini sengka aboni olo o jela bono omo hai hini sao angnono agini simino chajago te angnono hamjagai tongo haini bagai angni number no rutugai nungbai kokma saka hini o bukhuk no saka Haipono o bukhuk bono sungo nung boroni ingkha sabongkha buforni simna no hamjagai tongke o jela fro bini address eba bini tongthai jaga rok bo saka tei bini bumung rok bo saka Haipono o bukhuk ni bkhao hamjakmung phaya tamningke khoroksa wrong number tei achomsa phaimani baike buito chawi mannai baike bono kubui borok ni one sogui nanai aboni bagai no o bukhuk hingke buito chayani bagai bono saka ang tabuk nungbai hamjaglai mangla ang bai nung tabuk kaisa baya phaike pono tongi tonglainai angno bahike phatcha buito chanai hini o bukhuk saka haibono o jela bono amo haike waire waino sawi tongo angno belaikono hamjago nung tangai ani hamjakmano bujiya nung tangai hai amo haike gobang ma kokbaino o bukhukno sawi tongo haike o bukhukni bkhabo saljangke norombai thangka aboni bagai o bukhuk bini o kokrokno buito khlaino bono hamjagai thangka te bini hamjakmao klai thangka abo haikeno o bukhuk bono hamjagai bobai kahamkeno kokrok salaye te bobai kahamkeno tonglaikha relationship haite kono borokni hamjaklaima bisi kaisa eba 1 year pungai thangka haike 1 year pungai thangka ke to o bukhukni hamjakma to belaino gobang ngai thangka belaino buito ongkha te belaino bkhamani thangka abo haike khamani hamjagai tongmani jorano saljang ke o bukhukni thaniwo haino hai khoroksa borok ni kol sok paikya hingke o bukhuk haino hai afrobo siniya phono bo kol yachakha tamningke khoroksa suk samung nangai kol khlaiman bili aboni bagai o bukhuk bo hai hinno yachakha haike afro o bukhukno kol khlainai abongka khoroksa bwrwi hingke o bukhukno abwrwi singo nung sabo ani chelabai salbrum brum no kok salai tong hne abwrwi o bukhukno saka haike o bukhuk bo saka bo to chalabai hamjaklai si tongmani bobai relationship tongmani o kubui kokrokno no abwrwi no sawi khnarka ang bini khoroksa bwrwi no bobai hamjaklai 1 year pungkha hne afurke abwrwi bono saka nung bobai hamjaklai mo haike tongphano nung bini bwrwi ingke manya ang bobai kaijak nukhung khajak ang bini bihiksi nung ani chalabai chalai thangdi hne afro o bukhukno saka haike o bukhuk aboni ulong keno bo belai keno wana mau klai thangsaka tamningke khoroksa kaijak chelabai bahaike bo abaike relationship tongai phainani nangka abono tei aboni ulong keno bo o chelano kol khlai saka nung tamni bagai ano omo haike asuk sal tatal sawi hamjagai phaikya nung ba kaijak simbala baike nung ano omo haike hamjagai phaikyani haibona afro bo o chela ke to gosinane naiya aboni ulrogong ke waire waino bini bihik o bukhukno kol khlai jala khlaio nung ani chela bai hakjal ungdi ani chela nini bagai nano hamjakma rili agin hai nung bobai hakjal ngi thani ne o bukhukno sao haikeno o bukhuk bo ulong ke hakjal ngi thangnani nangka au bai song o kothmano tei ang sanani muchungo tabuk o bukhukni thaniwo simiya omo hai gobangma borokni thaniwo no ungui tongo tei ungmani rokbo nukjagai tongmani jeng saimano haini bagino o kothomani bisingtei ang sanani muchungo omo haike khoroksa hamjakma bwrwi tongtutei eba hamjakma chala tongtutei kebo nijini bihik tongtutei kebo nijini bwsai tongtutei kebo omo haike tatal sawi hamjagai bobai gtal khe khlaina naimani abo belaikano saya tamningke bo bini bihik eba bini bwsaino bo tamni bagi dukar naiba dukar wai tamni bagi bo gtal khe himnani naiba abo belaikano saya tei o khlaijaknai hamjaguni tatal sawi jora kolok tu bujaknai bobo belai khana dukhu mannai
pobo belai khano duk khonangnai tamne hinkhe bole kubui khe hamjagai payo te bole bwkharoi payo aw asukno tinne kothoma tumungno norok sajagui tongkhangke like share te comment khlainani tapokdi te katal phai tongo keba o channel o subscribe khlainadi norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।